Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagurangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenterong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka nama, kan aki, kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po ika-31 simana kan ordinaryong panahon. Solemnidad kang gabos na mga banal. Ang satuya pong mga mas intention, siyo ang mga minasunod. Thanksgiving for All Saints by John and Lani Rico. Thanksgiving for birthday of Albin by Nation Family. For the gift of life by Marian Christine Gapayaw. Thanksgiving for All Saints by Marian Christine Gapayaw. Thanksgiving by Marinel. For All Saints by Miranda and Martinez family. In honor of All Saints by Jaime and Sabalboro family. For the special intentions to pass the Philippine Nursing Licensure Exam of Carlo Bigayan by Bigayan family. For good health of my loved ones and I, by Marian Christine Gapayaw, for healing and fast recovery of Maria, by Gina Cardel and children.
Special intention by San West. Special intention for healing and fast recovery of Maria by Maria Crisilda Kimbal. For the upcoming Philippine Nurses Licensure Exam by Batch Alaya. For the eternal repose of the following: Maria by Corazon Brinces, Efren by Eva Flores and family, Jesus, Asteria, Santiago, Remedios, Haide, Luz Biminda, Aris, by Logroño Batalier family. For All Souls by Joel and AJ Baldon, Antonio and Donata by Arcega Bedford. For Manuel Adelina by Ang family, Lolita Remedio Marivel by Ibalarosa family, Antonio Senior by Aileen Hamilia and family. For Joel by Orgela family. For Orlando Senior Presencia by Merlina Hakbang. All Souls by Mr. and Mrs. Domingo Peñaflor and family, Anita, Herminio, Francis, Carol, Ralph Seth, by Amapel Coloma. For All Souls by Cesar Ramirez and family. For All Souls by Herminia Ramirez and family. For All Souls by Gleserio Ramirez and family. Antonio Jr., Nino Anthony, and Dexter Anthony, Bernardo Corazon Antonio Sr., by Bernard and Jai Aconya. Ray Mark by Magdaong family. Rosauro by Balde family. Democrito, Elisa, Faustino, Valeriana, Gisamen by Josephine Lorejo and family. Rosendo Consuelo by Mr. and Mrs. Joe Madraso, Libby, Seriaco, Cherry, Nora, Melba, All Souls by Madoles family. Ana Edelberto Alan by Sardel Barbin. Baby Boy Pableto by family Abilong Roberts. Jose by Brimon family. Juan by Achacon family. Ropeno Senior, Anisita, All Souls by Judith A. Nunez and family. Unborn child, Cressy by June Inlani Rico. Josefina, Nimisio, Romeo, Elmer, Nelson by Juliet Marco. Hill, All Souls in Purgatory by Imperial family. Napoleon, Patrocinio, Pata Deos, Anisita, Uwan, Maria Annunciation. All Souls in Purgatory by Gina Cardell and children. Liano, Lodi, Jupiter, Noel, Lodi, Hermihinelio, Lola by Bugnalos family. Reynaldo Asuncion by Melba Salting and family. Nestor Senior, Nestor Junior, Nestor, Maria, Rolin, Comon by Elnes and Roderick Dilavin. Napoleon, Emma, Carl by D. Bausa. Patrocinio, Napoleon, Maria Annunciation, and All Souls in Purgatory by Maria Criselda Kimbal. All Souls by Teresita Maniago and family. Roger Senior, Rosario Jose, Crescencia Efren, Manuel Dominadora, Josefina, Eduardo Leonor, Dominador, Martin Ipipanya, Pasita, Joaquin, Soledad, Guana, Gregorio, Emang, Antonio Senior, Sonia, Vicente, Soledad, Nilda, Teresita, Teddy, Elvis, Eddie, Jumar, Raul, Steven, and All Souls by Relosio family. Aldwin, Eden, Corona, Augustine, Angelina, Amado by Colina family. For All Souls by Efren Trillias and family. For All Souls by Diasa family. Antonio, Coronacion, Abraham, and Janet by Bonot family. Berhinio Senior, Aida, Ray Anthony, Jody Teresa by Deas family. Manuel by Maria Glina Abitan. Raul, Tentin by Valeriano family. Artemio, Simplicia, Felix, Azucena, Romeo by Jennifer. For All Souls by Dyson family. Francisco, Consorcia, Manhamin, Teresita Jelly by Gepsi Pitero. Bernie by Brian Baltasar.
Efren Jr. by Orozco family, Edwina by Bilyesa family, Leonardo Purificacion by Abigail Aspe, Avelino, Hilda, Adelina, Francisco, Mariano, LV, Wenceslada, Dominador, Sivera, Roberto, Eddie, Condi by Pentor family, For All Souls by Devotee, Felicidad, Girondio, Agnes by Ermali, All Souls by Jaime and sa Balboro family, Domingo, Consuelo, Jojo by Julie Baltasar. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos para sa pagpuon. Kanama, sinaki, singkan, Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninongan ni Yesu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, simpagisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sinisilibrar tangon yan ang kapistan o solemnidad kang gabos na mga banal, All Saints Day. Ang atugang akon tans to makasalan, tangani magkanayo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa makasalan. Darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa Diyos ang itasan, asin sa lahat tuninongan, sa mga taong mamahayan mo. Inoong Glorita, sinasambami
pamibi kita. O Diyos na makakamansagod pa man na nagtugot sa mo na magalang sa sarong selebrasyon kan mga merito kang gabos mong mga banal, namibibig kami, nahulikan dakol na mga para pamibi, warasan sa mo ang minababot na kagaosan, nin pagkapagulian sa imo. Uli kay Kristo kagurang danyamo sa imong aki, kay bamang nabubuhay as sinagahaday kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an inot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan na hiling ko sa man na anghel na nagsusubang hali sa sirangan. Igwanin selyo kan Diyos na buhay. Nagkurahaw nin makusog sa apat an anghel na tinaawanin kapangyarihan magraot kan daga asin dagat. Dai pagrauta ang daga, ni ang dagat, ni ang mga kahoy, sagkod na masilyuhan mi ang mga surugoon kan satong Dios sa saindang mga angog. Nadangog ko ang bilang kan mga nasilyuhan, sanggatos 40,000 mga nasilyuhan na hali sa lambang tribo kan mga Israelita. Pagkatapos kaini nahiling ko, uya, dakol sa katawohan, namayo nin si Isay man na makakabilang, harali sa lambang nasyon, lahi, banwaan, asin lingwahe. Nakatindog sinda sa tungod kan trono, asin sa tungod kan kordero. Nakasulot nin puting halabang gubing, kapot mga sanga nin palma. Nagkukurahaw sinda nin makusog na ansabi, ang kaligtasan sa satong Diyos na nagtutukaw sa trono, asin sa kordero. Ang gabos na anghel nakatindog sa palibot kan trono, kan mga gurang, asin kan apat na mga buhay, linalang na nagsubasub sa atubang kan trono, asin nagsamba sa Diyos na ansabi, Amen. Ang kaumawan, ang kamurawayan, ang kadunongan, ang kapasalamatan, ang kagalangan, ang kapangyarihan, asin ang kusog sa satong Diyos, sa kapanahonan kan kapanahonan. Amen. Nagsimbag ang saro kan mga gurang, asin nagsabi sako, ining mga nakaputing halabang gubing, si irisay sinda, asin sain harali. Nagsabi ako sa iya, kagurangnan ko, ika ang nakakaaram. Nagsabi sako, ini si mga hali sa dakulang kahorasaan. Linabahan ninda ang haralaba nindang gubing, asin pinaputi sa dugo kan kordero. Tataramon kan kagurangnan. Amat sa Diyos. Kagurangnan, ini ang banwaan na nagmamaawot na mahiling ang sa imong lalawgon. Kagurangnan ini an banwaan na nagmamaawot na mahiling an sa imong lalawgon. Sa kagurangnan ang daga, asin ang yaon na kapanoan. Ang kinaaban, asin ang yaon na mga nag-eerok. Tasya kaiyan ang dagmukna sa ibabaw nin kadagatan, asin sa ibabaw nin kasalogan, nagtugdas. Kagurangnan ini an banwaan na nagmamaawot na mahiling an sa imong lalawgon. Si Isay ang matukad sa bukid kan kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang lugar. An inosente ang mga palad, asin matubis ang puso, na dai nagtutoon kan sa iyang kalag sa mayong kamugtakan, ni nagsusumpa sa pagtikas. Kagurangnan ini an banwaan na nagmamaawot na mahiling an sa imong lalawgon. Makamit siya nin bendisyon sa kagurangnan, asin kasuripotan sa Diyos na sa iyang kaligtasan. Ini ang kapag-arakian kan mga nakikihumapot sa iya, mga naghahanap kan lalawgon kan Diyos ni Jacob.
Kagurangnan ini an banwaan na nagmamawot na mahiling an sa imong lalawgon. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Hilinga kun anong pagkamuot an itinaosato kan Ama, na pag-apodon kitang mga aki kan Dios. Asin iyo iyan kita. Dahil kaini, dai kita namimidbidan kan kinaban, huli ta dai siya midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Dios, asin dai pa ipinahiling kung magiging ano kita. Aram ta na kung siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Huli ta mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. An si Isay man, na igwa kaining paglaom sa iya, nagpapatubis kan sa diri, siring na siya matubis. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkailing kan katawahan, nagtukad siya sa bukid. Pagtukaw, dinulokan sa mga disipulos, dagos pagbukakan ngoso, nagtukdo sa inda, nan sabi, paladan ang mga duka sa Espiritu, ulita sa indan kahadayan kan langit. Paladan ang mga nagmumundo, ulita sa inda rarangahon. Paladan ang mga mahoyo, ulita sa inda magmamana kandaga. Paladan ang mga nagugutom asin napapaha, huli sa katanosan, tasinda babasugon. Paladan ang mga mahirakon, ulita sa inda mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso, ulitasin na makakailing sa Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, ulitasin na apo doon ang mga akikan Diyos. Paladan ang mga tinutugis dahil sa kasuripotan, ulitas sa inda ang kahadayan kan langit. Paladan kamo kung kamo pagtuya-tuyaon, tugison, asin pakaraoton dahil sa kuya. Magugma kamo, asin magayagaya. Tadakulan sa indong balos sa langit. Siring kayan ang ginibo kan mga propeta sa mga propeta na nainot sa indo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maray na pon sa indo gabos. Ikit po na history kan piyesta ng mga santos sa sutong simbahan. Kan siglo 4, 4th century, sa sarong Eastern Feast of All Martyrs, but sabihin sa Eastern church kan simbahan, attested to by Saint Ephraim, na nagadang kan 373, sa panahon ni Pope Gregory IV, ini pong komemorar kan mga santos sa Roman Church, pigibo ng was incorporated as a feast ni Pope Gregory IV. This was done in 535. Originally celebrated for Easter Friday, it came to be held in Rome on 13th May. Later in the 9th century, it was transferred to November 1. Na yun ang unyan.
the date of its celebration in Ireland, where it countered the Celtic or Celtic pagan feast of the Druids. Ini pong feast kang Celtic feast kang Druids, so yun na po, digdi na po nagbunso Halloween. As in, bote ning i-counter or kontrahon kan simbahan nulita nagiging pagano, no? We know the origin of the Halloween. Nagtutubod sinda na ang mga kalag nagbabaralik sa aldaw na ini. As in, tanganing su tao day matakot or matakot ini sa mga tao, nagsusuot sindang mga frightening or scary costumes, no? Na paano man na matakot, na dayon man ay hiling sukalag. So this is the beginning. Natapoy ni pagan, inulita. Dayon man kita nagtutubo na nagabalik ining mga kalag in our Christian belief. So tangay mawara ito, ini po ang pigsalida na Feast of the Saints or Solemnity of the Saints. Ngunyan sa itong panahon, susog sa katukdangan simbahan, may dawang klaseng indulhensya ang pwede itang makamtan, no? Ini pong indulhensya sa historikang simbahan, iyon is pagpatawad kan kasalan sa purgatory, no? Kung kadana kita, sin may mga kasalanan pa kitang day pa napatawad, pwede ning i-apply. So, mga kamag-anak ta, buhay pa, pwede silang maghagad kay ni or mag-apply. Ninulit, this is made available on certain feasts, no? Kang simbahan. So, ngunya na November 1, All Saints Day, tataw ini, kung gibunta po ang mga minasunod, no? Plenary indulgence, but sabihin, plenary, pleno, gabos. I'm not sure kung this pertains to the quality of the sin, no? Sabi mga mortal sin, mga venial sin. Kung ba't sabihin ng plenary, kung ito pong gabos sa kasalan, mawawara na, papara na, or this refer to the number of days na ikamatinir duman sa purgatory, no? Although, sabi ta, nasa ibang state na ini, ibang realm, no? Na aday na ngayang time. So, eternity na, no? Pero sa tuyang viewpoint na buhay pa, igwa pa sindang we can still speak of years, months, na garo baga buhay padigdi sa daga, no? So, sabi digdi, a plenary indulgence, so gabos na kasalan o gabos na taon, mapapatawad, or is applicable to the souls in purgatory, or it is granted to anyone who asks for it, para po sa mga faithful, kamo, mga faithful, na there are two ways, enot, sa mga aldaw kang Nobyembre, 1 to 8, November 1 to 8, bagdamang kita sa Campo Santo, visit devoutly a cemetery, or simply pray inside the church or in your house for your dead, no?
O kaya, number 2, sa aga, All Souls Day, or with the permission of the ordinary, on the Sunday that precedes or follows All Saints Day. So, nung naunang Sunday, bago kang ngayon o bukas, para mag-agad ki-indulensya, pwede man. Pagkatapos kang All Souls Day na sa aga, before or after, madaman manggiraray sa sementeryo, no? Tomorrow or today, no? Kasi, di ba kang saro, November 1 to 8, no? So, ano pong gagawin sa sementeryo? O sabi digdi, devoutly visit, no? Hindi naman sila yung magdasal. Pero, if you want, because pag madamang ka sementeryo, sarap pong sacrifice. Ang sementeryo, baga saro sa mga sagradong lugar, ang simbahan. Itong mga Malta sa buhay, duman na nakahimlay, no? That's why if we visit the cemetery with this intention na itong mga nagadana, alagad aramo na may nagibong kasalan, day naka pagsulsul, siguro na aksidente, so there was no time to pray or to confess. So ini po ang pigsabi na indulensya, no? So ito po, so plenary indulgence. Ikadua, partial indulgence. Kung sabihin, bako sa bilog na kasalan, or sa number of years, purgatory, part sana. Applicable ini sa mga kalag sa purgatorio, pwedeng itao sa mga laiko, faithful na, number 1, nag-visit sa sementeryo devoutly, or who simply pray mentally for the dead, which means nasa harong o nasa chapel. Number 2, pray devoutly. Ito pong mga pangadyon kang simbahan. So, pigapod na morning prayer, or vespers, evening prayer. Ego po duman na Office of the Dead, no? Ibig sabihin, may forma ng pangadyi na para sa gadan. Kung ipangadyi tayo ito, di makakakita kay partial indulgence. Tapos, sa huring partikan pangadying ito, Office of the Dead, ito na po na eternal rest grant unto him, and that perpetual light shine upon him. Or iba mo po kan sa Bicol, no? Tapos ang answer, Amen, no? So ito yung mga pwede tang hagadon sa aldaw na ini. Ngunyan, dikit na paliwanag, ang kapistan kang Gabos na Santos o Solemnity of all the Saints, maray ni kang simbahan sa nakapirang dahilan, no? Number 1, itong mga santo na dahil na tatawan onra throughout the year, meaning to say, wala silang sadiri o particular na aldaw na pwedeng sabihin, feast day ninda, to be honored. Kaya, tinawan ng siba ng sarong aldaw na ang kabosinda pagkakaiguan din na pag-recognize. Hindi this November 1, no? All Saints Day. If you can remember, may panahon kayo ito sa history na iguang Julian calendar, as in iguang Gregorian calendar, no? Doon po sa Julian calendar, medyo inamend ini
Siguro, like tarang based on lunar or based sa bulan or based sa solar sa aldaw. Pero ngunyan baga, lunar na, 30 days, so mga ganyan. Nung naging Gregorian po, so calendar, sabi, nagkawarara, so nakalista ang mga santo duman sa Julian calendar. So, tanganing matawanin na mga kanigong onra, itong mga nawara na santo, yun na po yun so pinagbarikan simbahan, magkaigwang aldaw para sa gabos na santos. Ikadua, ang mga santos are living examples of the fulfillment sa pagutob kang pangapodan sa gabos na linalang, especially human beings, na maging banal. Sa mismong ang Ebanghelyo nagsasabi, ang Diyos, o sabi kang Ama, I am holy, therefore you should also be holy. Kaya, so pangapodan na maging banal, na fulfill, nagibo kay ni mga santo, that's why they are already there in heaven. Na pigapod tang collectively, simbahan na matriumpo, Church Triumphant. Sabi baga sa first reading, nakagubing sindang puti, as in, naging inspirasyon, so sacrifice ni Kristo. That's why in believing in Jesus, in His power, and in His love, hinugasan ninda sa indang gubing sa dugo ni Kristo. Sarong metaphor to say that the blood of Christ is or has the power to convert or to change people kung matubod ka sa iya. Ninulita, mismong dugo baga ni Kristo ang pigiinom ta, Santa Misa, as in, human iyan ang dugo niya na nagpapakusog sa to. Tanganing talikdan ang kasalan, as in, karatan. Number 3, maski kita magagadanon, maski kita mga maluya, aramta an pangapodan kang Diyos o magsari kita sa Diyos sa pagi ni Kristo, magigiman kitang makusog. Tanganing kalabanon ang mga laban sa satuyang kabanalan. What are these? Tentasyon na magtubod sa diri, self-pride, self-conceit, na garubaga kahit malawala ang Diyos, kaya mong mabuhay, kaya mong makamtan ang gusto mo sa buhay mo. But that is already the sin of Adam and Eve. Na si Adam and Eve, nalingawan ang Diyos, nanyaon sa hardin, kang paraiso, kinakaninda ang mansanas o ang kahoy na hari sa demonyo in the form of the snake. No? Now, if we forget God in favor of our own will, we are going back to the sin of Adam and Eve. Kaya, kung pagtutubod mo ang sinabi ni Kristo na inuton ang Ama, inuton ang saing kahadean, kesa sa tuyang mga kagustuhan, then we are following also the example of the saints. Despite the fact na ang dami nating question, dami nating mga worries na dito makakaya, it's impossible to really bear the suffering, ang mga pagtuya-tuya, ang mga panloko, kung ano-ano pa. Pero this is the test. Kaya kita sinabi ni Kristo maging banal despite our weakness, hulita, bagaw man kita sa magibukan mismo, si Jesus, sa paagi kan sa iyang kapangyarihan, kan sa iyang pagagadan, sin pagkabuhay luwa. Matubod ka, asida sa imong araw-aldaw na pagkabuhay,
Yan ang nagpapakusog sa imo, nag-i-inspire sa imo. So, natatadakulo na santo, ninulit na nagtubod sin kay Kristo. Kita na nagsisimba, nagdidibusyon kay St. Jude, sa iba pa mga santo, bako ba kayo man iyan ang padumanan ta? Hindi pa ngayon, pero any moment pwede kitang tawagin. Dapat ready kita. As in sa inspirasyon na tinataunin, dapat agos na nagpapangadji para sa to, especially Mama Mary, nagpapakita, nag-apparition, kahit saan sa mundo, to continue calling people, calling ining mga tinalang na nakaligaw sa Diyos. Yun po yan ang trabaho kan mga santo. Bilang napatawad na, as in nagburaway na sa tabangkan kapangyarihan ni Kristo, they are still praying. As in, iguan ng dagdag na power ang kanilang pagiging spirit. That's why they can come to us anytime, sa mga anghel, so iba-iba pang mga espiritu, bako po sa mga demonyo, kung ano man ang mga pigtutubodan ta, mga duwende, mga magananggal, kung ano-ano. Dakulong kitang santo, natago para apo doon tayan. No? And lastly, siguro, sa lambang pagturog ta, bago kita maturog, recite a little prayer or call the name of the saint. Taaram tabaga. Pag natuturog tayo, sabi, that's the time we are between heaven and hell. Di natin alam ang mangyayari kung magigising nga pa o daina. Kaya, para matiwasay ang kalag, ang puso na natutulog, matulog kita, kaibahan ang Diyos. Minulita, nagpangadji kita, dikit na pangadji, nag-arang kita sa santo, tanganing out pa man lugod, di kita mawara, kundi yaon manggiraray sa dibdib o puso ni Yesu Kristo. Katabang sinhulit kay ning mga santos na ito na sa kamurawayan, lugod kita, danay na maglakaw sa kabanalan. Tindog na sa pagpayagan pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos, amang makakaman, Kagibo kan langit asin kandaga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na sa Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos. Asin na bundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil inalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtiwo sagkod sa kagadanan asin nilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtarang sa paagin ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kabuhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, bilang banwaan kan Diyos sa kinaban, isaro niya to ang sa tuyang mga pamibi sa mga pamibi kang gabos na mga banal sa langit,
para sa mga pangangaipon ning katawuhan sa bilog na kinaban, simbag niya to, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing madarakan simbahan, an gabos niyang kaakian sa langit no nakahadean, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga tawong may marahay na buot, mag-ako kan tunay na buhay, asin kan nagdadanay na katuninongan, sa bagsi ka nakakaligtas na dugo ni Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an banal na Eukaristiya, magwara sa to kan kusog na mabuhay sa katanosan, asin paglaom na makaayon sa gabos na mga banal sa langit. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga pinapasakitan asin tinutugis, hulikan katanosan, magpadagos na masarig sa dalan, na linalakawan kan mga banal, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos niya tunggadan, makaayon sa pag-iriba kan mga banal sa langit, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Amaning kabanadan sin biyaya, dinududot niya mo sa imo ang sumuyang mga pag-arang, kaibakan mga pamibi ni Santa Maria, singgabos ng mga banal. Mantang nagsasarig kami sa imong pagkaherak, na pinahayag sa buhay kan mga banal, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An liturhiya kan Eukaristiya. Pagpamibig ka mga tugang, tanganin ning sako, asin sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakaman. Akon mandugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na ng mga atang na dinudulot mi sa pag-alang kang gabos ng mga banal, makarangas sa imo, asin warason na kami nagtutubod sa inda, na mga mugtak ng isip na dahi na magagadan, makamatikan sa indang pagmakulog para sa imong sa mong kaligtasan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos ay nakakaligtas, danay si minsan sa'y nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamanadaying kasagkoran. Tangunyan na tutugot ka, na magsilibrar kan piyesta kan sa imong syudad na langit noon sa Jerusalem, sa muyang ina, kung sain ngunyan an kaburnyugan kan sa mong mga tugang, sa rabay na nag-oomaw sa imo, sagod pa man, pasiring sa iya kaming mga parabaklay na nagtatalubo sa pagtubod, masigkat na naghidali, nag-uurogma sa pagpamuraway, kan mga pinaurog na kaayon kan simbahan, nahuli kan kaini
nagwawaras ka sa mong kaluyahan ninsiring man na mga tabang asin paarog. Kaya kaiba ni daman sana sin kadakol na mga santos, nagrurukyaw kami sa imo kan sarong tingog nin pag-umaw na nagsasabi, Banal, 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 kamurangan ng Diyos, imangaon mo. Ang langit na sindagan, tanugan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paglarangan minadigdig sa ngaran kang nagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, borabod ng gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala ka nambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin magpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakankay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhanya mangkangkadis, singgiraray na pagpasalamat sa imo itinaos sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagalan mo, kagurangan, ipinapamarentahan mo, ang pagkabuhay mo, liman, ipinapahayag, sa kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagkakadaan sin bagabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kading tinapay nin buhay, asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya mo makagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Tiring man giramdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na ito mga pinapamiwi sa misang ini, asin ang gabos sa mga gadaan, dangan ang kasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asin gabos na apostoles, ang gabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sinagpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan.
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Sa gabos sa maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkahera, kung maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Wantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hare pagalingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Papagkani ko siya mapatuninong, sin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan na sin pagkamot ng kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo kantanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace.
tugang uyan sa kagurang na Yesu Kristo, nagtaon ni inspirasyon ng kusog sa gabos na santos, sinman sa tuya gabos na uya padigdi, nakikilaban sa kasalan sing karatan. Ulit siyang kodero kan Diyos, sagpapara kan kasalan kinaban, baladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Hobileo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa kan banal na paglaom, sa kahadian mong madatong. An sa imong grasya magbago sa na kami da imapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang. Sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, sa napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Hobileo,
magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ansiring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibig kita. O Diyos, makangalas asin iyo sa nang banal, ang gabos mong sa gabos mong mga banal, kami nagsasamba sa imo, nag-aaranggan sa imong grasya, nahuli kay ni kami nagkamit ning kabanalan sa kapanawan kan sa imong pagkamuot, makabalyo hali sa lamesang ini ni mga para lakbay, pasiring sa bangkete kan langit no nabanwaan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second na collection para po ini sa pro-seminaryo asin Ecclesias Sancte. Natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 27,697 pesos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,281 pesos and 10 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 8,170 pesos and 15 centavos para po ini sa TADA asin Prison Awareness Sunday. Ipinapaisip po na poon sa Nobyembre 2 sa Gudjes, magkakaigwa po ni novena masses para sa mga namumutan niyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong giromdomon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Anonymous, 2, 1,000 pesos. Tulong Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Donation through GCash, 5,500 pesos. Mary Grace Ann Parada, 500 pesos. Bia Bianca Cerelo, 400 pesos. Domingo Boral and Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Samantalon ta po itong sabi kong plenary indulgence, no? O maski partial sana, by going to the cemetery, magdulo kitang pangadji duman, maski sisay ng kalag, ipangadji ta, tanganing data na araman, may mga nando doon sa purgatorio na wala na po nakakaalala, no? Kaya kung iniwan niyang mundo na dahil pa sinda nakapagsulsol, ito na po ang makakataon na binibigay sa atin. And according to the sabi digdi, hanggang sa 1 to 8, no? November 1 to 8. So kung di kita makaduman sa sementeryo, digdi po sa simbahan, pwede man kita magdolot kayo nasabing pangadjit. Tigwa ba kita diding 2 to 8 na mga misa para sa gadan. Digdi po sa Parish of St. Jude. Tindog na kita para sa ring benediction. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga pamibig, ang gabos na santos, org na San Judas Tadeo, Santa Maria, bendisyon kamo kan Diyos na makakaman, kay baan ang gabos na sa indong namumutan, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinutan ng Banal Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkabangot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.